Pa imazinn sa. Bien. Si nou kapav koumanse. Avan nou koumans lakonferans de pres du MMM lasemenn-si, les mo dir ki kantite, mo tenir an premie mem dir ki kantite mo kontan ki Nelson Mandela inn rant so lakaz yer. So lasante inn ameliore sifizaman ki li rant so lakaz yer. Nou vinn lor lakonferans de pres de set semenn. Xavier Duval, minis de Finans, inn anonse ki linn koumans lapreparasion du prosin bidze, du bidze 2014, donk. Alor, dan sa kontex la, pou fer riye, me osi pou ilistre lasitiasion dan lekel nou trouv nou, mo'nn sirkil lapaz konserne du budget speech prezante le 9 novam lane dernier, le budget speech 2013, prezante le 9 novam par Xavier Duval. Le paragraf 250, le paragraf 352 ki fer riye an verite, me ki ilistre kot nou politik ekonomik ete. Kouma zot trouve sa paragraf la, li lir, "Our macroeconomic policies will be further strengthened to ensure greater policy coordination and coherence," s'il vous plaît, "between monetary and fiscal policies." C'est le joke de l'année financière. Parski nou kone ki an 2013, kafouyaz ant Labank de Moris e Minister de Finans, absans de koordinasion e de koerans ant seki le Minister de Finans d'enn kote, Labank de Moris de lot, finn dir e pe dir lor nou lekonomi, zame zot finn otan a kouto tire, an kontradiksion e a kouto tire ki an 2013, e se dernie tan ankor plis. Pir ki la, non selman a kouto tire, enn kontredir lot, me ridikil osi, avek bann lartik, a swiv, silvouple, dan diferan revi, konpri Business Magazine, dan lezot, lor enn semenn, Research Unit de Minister de Finans ekrir pou Labank de Moris. Apre, gouverner labank rod premie lokazion pou li bez, pou li reponn. Ridikil. Ridikil, me Xavier Duval mem pena kouraz pou li challenge piblik head on. Pa pas par bann ti zenes fek rekrite dan Research Unit. E personn pa pran zot kont, zot ekrir a swiv. Enn paz dan Business Magazine, dan lot magazine. Ridikil, me anmemtan, li ilistre enn sitiasion danzerez. Pena lot pei o mond kot le Minister de Finans e Labank Santral a kouto tire koumsa. E le summum, se sa semenn la, kot enn fonksion ofisiel de bann gouverner de Labank Santral d'Afrik, gran tralala organize, hosted par BNIC, par Labank de Moris, e BNIC, Labank de Moris, inn fer li enn malin plezir, inn imilie Xavier Duval otan ki kapav imilie. Li ti sipoze pran laparol boner avan Konsey de Minis, li vini, siz dan enn kwin, personn pa resevwar li, siz dan enn kwin, pa pran laparol, lev sime, lev pake, ale, konpletman imilie. Inakseptab, ofon. Me li enn alaste. Alaste bann kiksoz koumsa. Alor, an atandan le bidze 2014, dan le bidze, dan le diskour di bidze de 2013, Xavier Duval ti fierman prevwar ki GDP growth pou 4%. Konpletman wrong ankor enn fwa. Li abitie, hein, tou so bann previzion, ziska li maltret so prop biro statistik. Statistics Mauritius depann de so minister, li maltret zot mem. E la, donk, li ti prevwar 4% GDP growth, konpletman wrong. Nou ava gete konbien li pou ete, me li pou bien mwins. E rezilta de sa, se lefet ki somaz pe kontigne ogmante, sirtou parmi bann zenn. Dramatik. E nou tou kone ena enn mood de morozite an zeneral. Dan bann lotel, dan bann shopping malls, partou. Enn morozite zeneral. Lane dernier, kan nou ti komant, le 9 novam, donk kan nou ti komant le bidze prezante par Xavier Duval, nou ti dir, enn bidze pou rien. Enn ta efe danons, enn lalis boring de kiksoz, ti kiksoz, ti kiksoz, enn deryer lot. Pa ti ena okenn inspirasion, pa ti ena okenn souf, pa ti ena okenn vizion, e nou ti prevwar ki pa pou relans lekonomi e ki lasitiasion ekonomik pou kontigne deteryore. Nou kapav prevwar ki set ane si osi, li pou enn bidze pou rien. Nou kapav prevwar ki set ane osi, li pou enn bidze pou rien. E se dan sa sans la ki, kouma mo gagn labitid dir, nou kapav prevwar osi ki lekonomi de nou pei pou kontigne an pilotaz otomatik. Sekter prive, bann sekter ekonomik fer zot travay, fer zot biznes, ignor le gouvernman, le gouvernman pena nanye de serye a dir, a fer. Neanmwin, set ane, nou tenir omwin adres lapel swivan a Xavier Duval e o gouvernman. Omwin set ane, fer enn zefor spesial pou renewable energy. Esansielman wind energy, solar energy. Omwin fer sa set ane si. Fer enn vre zefor finansie, enn vre zefor spesial pou renewable energy. E se fezan, kan zot fer sa, si zot fer sa, gouvernman, omwin pou koumans donn kredibilite sa slogan vid de MID, Maurice Ile Durable. Ziska prezan, li enn slogan vid. Be, fer sa, koumans donn li substance, e sirtou put your money where your mouth is. Nek koze, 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 koze. La, put your money where your mouth is. Parski esansielman, pou devlop afon sa de sekter la, sa renewable energy, bizin d'enn kote garanti enn bon pri a bann prodikter, d'où la nesesite de sibsid par Leta, parski li pa pou peye li. Anfin, li pou sey pa peye. Deza pe donn sibsid a CEB pou renewable energy, me bizin enn nouvo zefor, enn zefor spesial. Donk, sa zefor spesial la, an term finansie, li ve dir de kiksoz: donn enn bon pri, donn bann sibsid neseser. La, mwa, mo ransegnman, se ki Minister de Finans nek pe pinaye. Ase, sak proze, wind energy, solar energy, me pinaye, seve, lager, pa kapav donn plis ki tan. Minister, lager, ah, mo pena kas dan bidze. Me selman, seve, li dimann osi backup. Ki mo le dir par sa? Kouma zot kone, wind, solar energy, li pa base load energy. Base load energy, se lenerzi ki toutolong lane, lanwit, lizour, li available, li la, li. Tandi ki wind, solar, li la kan ena soley, kan ena divan. Me kan pena, bizin enn backup, oka ki, sipa siklonn, sipa ki, be, CEB, li pe dir gouvernman, non selman donn mwa kas pou ki donn enn bon pri a bann prodikter, me osi donn mwa lemwayin pou ki mo ena le backup teknik, lakapasite prodwir lelektrisite, le backup teknik, kan wind ek solar pa available. Esansielman, se sa lefor finansie spesial ki gouvernman bizin fer. Selman, nou pe demande donk vinn delavan avek maximum proze de wind energy, solar energy ki posib. Selman bann bon proze, pa bann proze de peti kopin ala Sitaram. Me la, mo tann dir pe koupe mem Sitaram, ti koumans lontan, pe koupe, pe koupe, pe koupe. Bann bon proze. E pou bizin vey CEB bien. Parski CEB, li get so lintere, li. E par lafot gouvernman, CEB, li judge enn parti. Li prodwir lelektrisite, li vann lelektrisite, me li sipoze ankouraz lezot prodwir lelektrisite. Abe, kouma koze angle, li judge enn parti, li met tou kalite baton dan larou, li lev tou kalite obzeksion. Se poukwa gouvernman 2000, 2005, nou ti fini vot lalwa an 2003 pou set up enn regulatory body. Fini vote lalwa tou. Parski CEB pa kapav judge enn parti, bizin ena enn regulatory body solid, ekipe par bann profesionel, ki fixe pri, ki get lintere CEB, me ki get lintere bann prodikter, ki get lintere Moris, e ki fixe bann pri dan enn fason ki ankouraz renewable energy. Gouvernman larzman responsab si nou pa inn progrese kouma nou ti bizin progrese lor sa pwin la, prinsipalman responsab lor sa pwin. Selman mo demann a bann ami de lanvironnman, a bann fors viv konserne, konpran bien lasitiasion. Mem si nou ankouraz renewable energy all out, e nou bizin fer li, me mem si nou fer sa, nou bizin ena le base load neseser pou nou pa bizin ena maler. Savedir CEB e lindistri sikriyer bizin prodwir sifizaman lelektrisite 24 lor 24, base load, sinon maler. E la mem kot nou pe bizin ena problem la. La mem kot nou prevwar mank lelektrisite, mem blackout dan 2, 3, 4 an, si pa fer atansion. Ki vedir ki bizin fer le de kiksoz anmemtan. Promouvwar a fon renewable energy, me trans sa problem City Power, sa nesesite, le pli to posib, dan enn nouvo santral de 50, 100 megawatt. Bizin fer le de, sankwa nou pe al zwenn ar katastrof. E se poukwa mo renouvle mo lapel San pli tarde, fer enn open tender internasional. San tarde, pou enn santral de 50 ou 100 megawatt, ninport ki teknolozi, les li open. Sarbon pir, dernie teknolozi, le mwin polian posib. Sarbon bagas, lwil lour, liquefied natural gas, LNG, tou ninport ouver. E CT Power osi gagn so sans. CT Power osi vinn de lavan.